Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie GL de Love basados en el libro. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. La lluvia caía suavemente esa noche, acompañada de truenos fuertes y lejanos, mientras un coche blanco de estilo europeo se detenía en el garage. Dentro de la casa las luces seguían encendidas, iluminando todo, como era costumbre, ya que solían apagarlas alrededor de las once y media. Prahenarin entró en la casa cargando varias bolsas de compras. Se detuvo en seco al ver una figura familiar. La saludó con la naturalidad propia de una relación padre e hija. Papá, ¿sigues despierto? Renard miró el reloj. Ya pasaban de las nueve. Normalmente, su padre era muy estricto con su rutina. Una vez que el reloj marcaba las nueve, ya estaba en la cama, pero esa noche aún estaba en pijama sentado en el sofá del salón, en medio de la casa. Quería hablar con Ken primero. La llamé, pero no contestó. Pensé que estaba contigo, Rin. No, yo tenía planes de repartir las invitaciones de la boda a mis amigas. Kim todavía no ha llegado a casa. Estoy preocupado. La joven puso los ojos en blanco. Su padre, el supuesto padre perfecto, la había obligado a casarse a cambio de una herencia, pero parecía más preocupado por la hija de otro que por su propia hija. Ya llegará pronto. Cuando Prenarin estaba por irse, Wassin la detuvo. Espera, ya que estás aquí, tengo algo que mostrarte. Tomó una tablet grande que había traído para entretenerse y se la entregó. Estas son las condiciones de Ken. Ella las escribió. Léelas. Brenarin bajó la mirada y tomó la tablet. El documento que aparecía en la pantalla parecía bastante oficial. El título indicaba que contenía los términos de su matrimonio con Kemjira para los próximos dos años. La primera condición establecía que Wasin debía transferir toda la herencia y el puesto de presidenta de la empresa a Pranarit inmediatamente después de que terminara el periodo acordado. Sus ojos oscuros repasaron el texto hasta llegar a la sección más importante: las condiciones personales de Kemjira que la joven había establecido para Praenarin. Primero, después del matrimonio, debían actuar como una pareja casada de verdad, aunque no registraran legalmente su matrimonio. Praenarin también debía permitir que Kimjara la llamara esposa, y ella también debería referirse a ella como tal. Segundo, Debían compartir la misma cama y la misma habitación. Por último, debía permitir que Kemjira le mostrara afecto de vez en cuando. Podía haber contacto físico, aunque eso ya estaba implícito en la primera condición. Después de leer, Brainari infrunció el ceño y soltó una risa seca. No necesitaba que nadie le dijera que esas condiciones habían sido, sin duda, estrictas por esa niña grande. Eran tan absurdas que costaba creerlo. Esto es una locura. Estas condiciones son demasiado. Si no estás de acuerdo, está bien. Simplemente no te cases. En cuanto al puesto de presidenta que tanto deseas, tendrás que esperar hasta que yo me retire lo cual podría suceder en otros 20 años. Para entonces Prenarin sería una anciana. Bueno, si Kemjira podía poner condiciones, entonces ella también. Prenarin sacó el lápiz óptico escondido en la tablet y firmó su nombre antes de devolvérsela a su padre.